Good morning Zomi, ang welcome ung ei, Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Tu laitak pen bang gen nuam hiam cih leh, tu laitak America a thupiang pha deuh a kilim gen deuh thu gen nuam ei. Tuni pen March kha ni 20 maw, Monday hi na, zing ciang a piang ding thu ci ni ei maw. Hi na tu laitak pen America pen thu tampi tak om in ah, tua sungah beisa i Pu Trump tawh kisai, Pu Trump kumpi lui, Pu Trump vai, tua pen bang kigen hiam cih leh Pu Trump in ah tuma ni khat ni nih lai in ah pen tuang tung ding ni nih ni zing ciang March kha 21 ni in ah, kei hong kiman ding hi cih thu a gen, tua vai a gen hi a ngei. Tua hi pen koi pan a thu hong piang hiam cih leh New York Grand Jury maw, DA te i thu tawh kisai maw, indictment khat om in ah tua pen indict thei ding, te a kisuai thei kha ding hi cih thu ahih ciang a, tua pen koi ci dan a pai ding ci pen thei lo maw. Tua in ah tu laitak news te ah, channel te ah hoih tak le nasia tak a kigen ngeingai thu, thu ging kei khat thu hi ei. Tua ahih manin ah hih pen America ding in ah a hoih zaw zong hi thei, a sia zaw zong hi thei maw. Tua hi ciang kumpi khat kiman ding cih thu bel a tamzaw a bel za ngei khol khang maw. A diakdiak in ei khangthak lam bangah kiza ngei khol kei in ah, ahi zongin ah hih pen koi bang dan a hong pai ding hiam cih pen kithei lo maw. Hih a vai pen a case dan tawh kisai in ah porn star khat tawh kisai thu dan hi tuak in ah, zing ciangin ah thu kitel in cin maw. Tua gen nuam hi a ngei. Tua hi ni Pu Trump pen amah a beisa ama i term sungah pen hoih takin a sep zah khatin a langpang zong na sia mahmah maw. Kumpi a sem ngei teng lakah a sep sung khempeuh mawhna kizong kumpi pen amah bek kei bangin ka theih ngei hi in maw. A kizong toto hi na, a tawp dong mah, a khawl dong mah, tuni dong mah kizong lai hi ei Pu Trump pen. A lamdang khat amah pen ama sep sungin ah i theihsa mah bangin ah, America a lotdaw ci ngei Senate te bangin ah a song phiat khitsa, a gel khitsa uh ahi America te khuapi, capital pen Tel Aviv pana Jerusalem ah paisak ding, move ding a cih bang peuhmah pen kumpi tengin a sep ding ciangin a sem ngam om lo in ah Pu Trump hun ciangin a hong sep bek pen min zong lamdang kisa, tamzaw in ah hih bang kikhin leh gal piang ding hi cih zong a lamen zaw mai maw. A yang i Pu Trump in ama sep sungin ah hong khin takpi in ah Jerusalem pen Israel te khuapi hi ci-in ah aman tua kipsak in ah, bangmah gal piang lo ci ni maw. In ah David Fulsa kici maw, tua lampi tungah Jerusalem khua tua khat om in ah, ahi zongin tuni dong gal piang lo bek tham lo in ah ama i sep sungin ah hih tua i Arab gam kumpi nih le thum te tawh zong Israel te cikmah kizom ngei lo pen kizom kiksak cih bang dan, tua bang dan kipawlna khawng na bawl zo cih dan maw. In ah lamdang ama beisa ama septe ci ni ei. In ah ahi zongin ah leitung in ah tua dan pen deih lo zong kha ding maw. Ahi kei leh tu laitak ama nuntakna pen mailam ah hong pai ding kiteelna 2024 ah bangci ding cih kigen thei lo, aman ka kiteel ding hi ci ahih manin ah tua tawh kisai in zong pawlkhat zong a deih lo zong om ding, pawlkhat te na a weiphanna, a zonna uh pen bang gen uh hiam cih leh mai hong pai ding kiteelna ngah loh nadingin ah hih bang dan a tuamtuam in ah kibawl hi ding hi ci-in zong a gen zong om maw. Bangbang ta se le en tua lam pen ahi zong i theihpih om kei in ah, ahi zong zing ciangin bang piang ding hiam cih ngai dih ni mate. America i hot news tua pen a gen nuam hi a ngei. Bangbang ahi zong na thupi ah America pen hong kikhen lo a, kumpi gam khat ahi mah hoih tak kipawl theihna thu ngetsak ni in ah, leitungah thuman in ah tawntung in gualzawhna ngah ding hi maw. Thuman in ah gualzawhna ngah ding, cihtakna le thuhoih in ah gualzawhna ngah ding hi cih tua pen i lamet hi in ah, America Topa'n hong bia thei la, i kumpi le i gam makaite Topa'n a thupha hong piaksak ta hen. America tengte bek hi lo, leitung khempeuh a om mi khempeuhte a dingin America pen pa pen pu pen ah i neih i mah bangin ah thupha ding Topa'n bawlsak ta hen cih tua gen nuam hi a ngei. En dih ni ei, zing ciang bang piang ding cih thungetna tawh ngak ni ei. Good morning Zomi pan hih thu hong gen hang ei leh Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.